Pohiva e tata. Pohiva fika ulaki ko e wahenga puke. Fika ua e wahenga tofoa. Fika tolo e wahenga hofoa. Fika wha e wahenga ngere ia. Fika nima e wahenga haateo. Fika ono e wahenga vaini. Fika fitu e wahenga folaha. Fika valu e wahenga Haveluloto. Fika hiva e wahenga maufanga. Fika hongofulu e wahenga kolomutua. Pea fika tahataha rewa e wahenga kolofu ou. Tauhiwa e ngofulu maataha. Obe, te kabe hiva, ko i kabe ne te teu. I kabe hiva. Na mea mai tampui nisi. Te tuku, e ta whai akia. Māro.
Hoka toe niki he hiwa hono ua koia o e whiawhini ai a koe wāhenga haa te iho kolonia vei tongo koe nau antema. Haa pe o sa ione koe whai hiwa ko waske mausia pure hiwa koe havila taulama. Falemasiva.
ia ne fika ulaki vahenga ngere ia. O hiva fika tolu ko vahenga folaha. Hoko mai ai hiva fika fa, ko vahenga tofoa. Hoko mai hiva fika nima, ko vahenga maufanga. Pa ko ne toki au maha hiva Fakakato atu. Ko e hiwa fokia ai wahenga hate iho kolonia ko Tonga ne toki osi e ko haape o sayone ko nau ante ma hokat ki hiwa fika tolu e whiawhini ko e hiwa ia ai wahenga folaha kolonia ko nuku he tulu ko e antema ingo antema ko e maawai whai hiwa ko etika hola.
Te wa te taimingi e hiwa hono whā ko ia e whiawhiri ko e wāhenga tofoa aia ko e nau antema hingo antema ko hifoaki o e lau marie whai hiwa ko sione ata tuipulotu aia ko e antema ko ia ko e whau ia a te vita tuipulotu Oh
koe antema hifoa ki o lau maari ia me kauhiwa ko ia a tofoa kauhiwa he mo whikawha ko e fia whini whaihiwa ko sione ata tuipulotu. Keu tewa te taimini ki e kauhiwa ko ia e wahenga maafanga ai ko hiwa ia hono nima ko ia e fia whini wahenga maafanga kolonia ko ia homa kirikao mo pā tangata ai ko e antema eni hingo e antema we praise thee O Lord e whaihiwa o te vita whonua.
Koe ante mai a kolonia homa kirikao mo pā tangata kau hiwa ia wāhenga maufanga. Whai hiwa ko te vita whanua. Hoka lewa dai mini ki he hiwa ko ia wāhenga waini, kolonia Longoteme. Hiwa ko antema ko whakafo'ou, whai hiwa ko ino ke teisi.
Aia ko e hiwa ia no whika ono e whiawhini, koe whau ia sione he whawai ni, pia nane koe whakamearea pe whoki mo whakawhasi, ki he Konifelenisi hono te au whangofulu mātaha. Wahenga vai ni ia, kolonia longo teme, ko e whakafo ou ante ma whaihiwa, ko inoke teisi. Ai hoko atu eni ki he wahenga Haveluloto aia koe hiwa ia hono fitu, whika ia e whiawhini, aia koe nau hiwa koe antema, hingoa e antema koe pare whakatui, whaihiwa ko tāuwha Waterhouse, purehiwa ko Nikolasi Paula.
koe antema pare Fakafeta'i ihe hiva ia vahenga Haveluloto. Whaihiva ko tau whawatahausi Pohiva Nikolasi Paula. Koe hiva koe ia hono hoko, koe hiva ia hono mahalo koe ia e whiawhini, koe vahenga kolomotua, Tongatapu uaki, kolonia sopu o tauwha, mohala o wawe, koe antema, koe antema ka niwe mawai, whaihiva ko siosi whamoala, poipuitua koe ia e antema, koe whaueni a ufasini haunga, o ngā oe aki i he Konifelenisi, koe tahira hiva whaa Siasi na whakahoko ki wabakui.
Ko e solo te noa ulua ki ko timo te lave ua ko maumoala tolu ko sione fua pau a kau ola ko e wahenga kolomotu a ia kolonia sopo tau whaamo hala o wave. Ante maa koe maa vai, Pohiva ko susi pumoala. Koe tō ia kolo e whiawhini, mei e whawhalangangi. Tama pirinisi ata. Te teo atu ki he hiva ko ia e wahenga kolofo ou. Wahenga kolofo ou, kolonia ko ia o Popua, aia koe ante mai, ni koe whare o Sihova. Whai hiva ko vilai ilolahia. Pui tua ko ia ante maa koe. Ante maa ko ia o e whiawhini, koe whau ia kai foto ilolahia. Ko ne mama o atu, ka koe tangata eiki pe ia e whai hiva. Whakatahataha koe ni e wahenga kolofo ou, koe ante maa fokieni, ne ngau e aki, i hono hufi, o e Haveluloto sayone. Whai hiva, vilai ilolahia, kolonia Popua, wahenga kolofo ou.
Konifelenisi yata tu ke Kakato e whatongia o e poni malo ki tu i o langi alo whakone whai ka wausia o e tōmui o e whatahanga Konifelenisi o e Siasi Korebe Konifelenisi kan ma hataureki ke wakatumua ha whakamalo i he kāinga lotu e Siasi i ngā hiwa o e poni i whatongia ko i kona a whatongia na tawala i he kauwhata o e puha o e whuakawā e Kakato ai o e whatongia lo tūpea mo i Siasi i he mea hono kotoa i he ofa ku mou whuaki ngāwe ku mou whai ngai api hono tari au nofu whai ai no fō ngahi apitanga e mai whahoko whatongia o ku mou whai o toi loto ai pēr Konifelenisi ke toi mai pēr Konifelenisi he tau kahau ki tongani koe mawhana kune o whaki whatongia u whahaha he iwi ku mou whaki ki he whatongia tauhi o ku whai ko tau tamai o ku he langi ko tau toa ko tau family taha i ene lotu ko e uhi ko moilo tolu ai pure ta e wea e hoko Fōke ai e fūke F. Tō e ngā aue a tangata he ne whakaukau. E tala e kua ngā mo i taimi mo i mea ku lava. Kai hake atu ai lau maari e. Ke api na e hoko pe whinangalo ke mo ui ai. I e pureanga o e langi. O marola hi apitoa no i kona o e whatongia mo e pohiva o e pon. O maua ia lau maari e whio. E kakai o Siasi o au ke whanau. Moimoi pe mamata pe asio. Ilo pe whakama. I e nau whanongo mo e whio hi. A e kātoanga mo e pohiva e ngā wanga lo tūka mo e Siasi. Konifelenisi yata. Ko e koloa mahu inga. A e whio. Ta mo feitun hifo aki ai whainga mari o ngona he kakai o Siasi whare ha mo he o fō o gui he loto whare o Siasi o Tongatapu e taina o mai moa me hopo e la a o e loto whakasia ne i he o tongani o holohaki mai ai ki he lolo tongani e ke lava ki uhanga whakamalo ia ngāwe lahi hono kotoa pē ka whiwhia e loto he whawhatongia. Pe te uta tau atu he e whatongia o e whakamalo me ngāwe ka tuku mua ke whakakatu e ngāwe tuku o e Konifelenisi ko e ui o e whiheitaki ko hi e kei hene e kau tangata iki e mau ke fi ofa aki pe i he mau fi mata aki. Ko e lava Kakato whaki e tau whamawhalanga tonu ko ia o e Fakafeta'i o e Paula tu Fakafeta'i. Pāwai ma lava Kakato ko ia Konifelenisi hono te au whanga fulumata hau Siasi o Tongatapu ataina me he holo Falemasiva me he kōrisi Tailulu. Whatawange na tau inas kotoa e pe au taki lere atu ki he Tonga hano kotoa ngai loto whare kotoa pe o Trinity. Pe kia ki mau tolu ko ia mo Moimoi mo kaumai pe i he o pe au tak whangatono te re o Tonga uluaki mo e ua ku 90 FM pe whoke ata mo yongo i he tau live stream ko ia ka Tonga broadcasting live streaming. Whamanato tai pe ki he kāinga lotu ko ia whunga waka. Siasi o Tongatapu taina kak mo whema ha mo tatau e Konifelenisi ko ni e tau whanga fulumata ka ki ngata pe i he Fakafeta'i e Pohiva ka koe talu pe whoke kamata mai ko ia e Konifelenisi.
hono te au whātaha. Lava ke mao ata hota tau me he komsoni whamawhola lea tonga me whas moe awhi a ke o whetutake mai ki he watolu hiwa nema mo e wa whitu hiwa taha. Whawawanga ea te kau whatongia ko ia e whiawhini e tau live stream ko te misia ne mani hurl da mino neti ana vea tu ifua moana lau taha mori mo Francis Mailangi reti o tonga ulogi mo e wa ko whekita mausia lore ta aho so saya whaaperea lolohea ko au ilaisa helu mo me a tua whātu.